Kua tino angitū te whakamāoritanga o ngā kiriata rongonui a Disney, me te aha, kātahi anō a Matewā Media ka whakapuaki mai i ngā ingoa o te hunga ka whakaari mai i ngā kiripuaki o Koko Reo Māori. I kōrero a Ashley Nathan ki a rātou, kia rongo ai tātou he aha e mea nui nei tēnei mahi ki a rātou. Ko ngā kaiwhakaari reo hou. Mō Koko, reo Māori. Kei au te tūranga o Miguel, nō reira anei au e hāpai ana i te waka o Koko Reo Māori. Ko Koko Reo Māori te kiriata tuawhā kua whakamāorihia. Ko Troy Kingi rātou ko Rachel House ko Cilla Ruha ētahi o te rāngai kaiwhakaari, me te aha, he hōnore nui tō tēnei tipu kia tū hei Miguel i roto i te kiriata. He haerenga Rawe rawa atu tēnei ki au, tā te mea koinei te wā tuatahi i mahi au tēnei mahi. Ka noho ko te mita o Te Tai Rāwhiti hei reo kōrero, he mihi tēnā ki a Jose Manuel, he rangatira nō Pāniora i noho ki roto i a Ngāti Porou, ā, ka horapa āna uri. Taua koroua rongonui i roto o Ngāti Porou, e rima ona wahine, ki my nan, e rima ona wahine me ngā mea kei te kāpata. Nō reira, āe, He tangata whai uri maha. Nā tana noho i Paniora, kua whai wāhi mai a Hana Mere Raiha ki te hāpai i te kaupapa. Ka noho au mō te kotahi tau, te ako i tērā reo, te noho ki tērā ahurea, nō reira, kua tino rewa taku ngākau i tēnei, i tēnei kaupapa. Nā, e rewa ana te ngākau ki te reo Pāniora, ā, ka rewa hoki te ngākau ki te kuia rongonui nei. He kuri takanoa, ka whaia koe mō ake. Ki a Kuini Moehau Reedy, kua whai wāhi mai ki te kiriata. Can really see the wairua Mehiko wairua Māori just naturally flow together and I think Nanny Queenie really brings that to life as well. I ētahi wā, he pai rawa atu tō tātou kuia. Kāore he wāhi ki a koe Mariachi, ana tō kai. I a māua i roto i te taiwhanga, e haratau, e haratau ana i ngā kupu, ana ka mea a kuia, oh, kātahi rā hoki ka, kei te taka mai aku niho! Me tā tātou tamaiti. Señoras y señores, buenas tardes, buenas noches. He wawata nui tēnei mōku, tā te mea, i au e tupu ana ka tū au hei kaiwhakaari, hei director rānei. Pērā ki a Taika Waititi me ērā atu kaiwhakaari nui o te ao. Ka whakarewahia a Koko Reo Māori me ōna pārekareka katoa hei te 13 o Hurae. Ashley Nathan, Te Karere.